yomochi odaraja mbiri ensemo ya Kisii maega y'abantu batamanyiri utabara ikanisa ya daraja mbili PAG yoye kutoka ime yechiro ya daraja mbili okwana anensoko tithio mu basorero nigo murandia abwe kanisa ya Reverend Stephen Onuonga aichanire egekorwe kyo goichania na gusaba bokonyi na abaria abairete guseba korete gitambo kirekyo banyarko babakwaberwa no monene Bono igachega ikera baye tagurite ngumbwaria bagantebia ligiase onyarko okuyibeko tukaligiase go chagaiga anu boja bwari kubekwa ego toyonsi ataraja mbiri no yari gututwa nuru sana ndwarenga ngaichankarabiya ngakurura boja bwarenga bwari gututwa ikageranga beke kanisa ya ikerete naende ego ikamwaka 2020 naende elikoronere naro ekero ebibanda bya igotaguru naende kanisa nere kanyare ko igotaguru ekero bakorete bagante bya turi koirania kanisa agaiga yoko gende county oraewa dirube dikworo kinga gwanjeirwe obeke kanisa ngaende county ngaenda ase minister ya randi ekandikira lirube ngachanga borokia ngama ochaka kwagache kanisa gabon kunanya agachite 20 ejo mbaka bono nabekirete buya nande nabondo jitoko na usasimiro n'abantu b'ekiro na bago chabaigamo bono lende njetindanyo awoni ngende yonsi osiyo watebunga ekanisa ngoja utaguru yarenge asenge njeyo naje tenga nda matanga tarehe 27 chiarenge Jumatano nza 7:30 nyore ngwa kirwesi minga injo baka daraja mbiri ore ekanisa ngo tagurwere nandi cyangwa mugaso eserikali enkonye na ndo ubwate enjirende eranyare ko egokonye kanisa yakiato konye